Noi abbiamo un giovane diplomatico russofono. Io ho avuto modo in passato, prima della mia esperienza al Ministero degli Esteri, di di essere in contatto con il governo ceceno tramite Кхин цкъа салам-маршалла ду. Вай хӀинца окху арахьарчу гӀуллакхийн министерствера болх дӀачекхбелла вай. Вай цхьаьнакхетар хилла дика, чӀогӀа дийцарш хилла вай. Вай цӀахь лаьттина долчу хьолах, хӀокху тӀаьхьарлерчу 20 шарчохь и дӀадоладалар бахьана, тӀаккха тахана вай цӀахь долуш долу хьал, юха Украиница вай кхидӀа бен болу балха хьокъехь, вай и тӀеман ведомствашна юкъахь Украиний вай хилла долу барт хьокъехь, суна хьахетарехь, тахана къаьсттина кхузахь 20 шо кхочуш ду, Римский статут аьлла, иза юкъадаьккхина, и кхолладелла. ТӀаккха цу хьокъехь вай и 2018-чу шарахь дуьйна дӀа вай Гаагский трибунал чуделла, чуелла иск ю Россина дуьхьал, цара динчу зуламашна дуьхьал. ТӀаккха оцу хьокъехь дистхилар хилар, вай дийцар хилар, хӀунда аьлча хӀокхара тахана, хӀокхеран лаккхарчу телхи тӀехь политикаша билгалдаьккхинарг, оцу Нохчийчохь хилла долу хьолан хьокъехь, Гуьржийчохь хилла хьолан хьокъехь, тӀаккха тахана Украинехь долчу хьолах Россия, Россин куьйгалхой жоьпе озор болуш. ТӀаккха суна чӀогӀа мехала хеташ дерг, мехала билгалдаккха лууш дерг, и вай гӀуллакх оцу юкъахь дуьйцуш хилар, тахана вай беш болчу балха тӀехь, вай оцу Россехь вайна дина долу зенех, зуламех долуш долу хьал. И вай дицдина ца хилар, дуьтарг ца хилар, тӀаккха хӀара хьал хийца а делла, вай цӀахь, вай къомо Ӏедал харжина, и Ӏедал дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа вай мохк паргӀат а баьлла, тӀаккха цара кхидӀа хӀокху дуьненан юкъара цхьаьнакхетараллица кхин йолу вайца гергарло дезаш йолчу пачхьалкхашца дӀахьон болу некъ, дӀахьон болу гӀуллакх, оцунах дерг дийцар вай, тӀаккха кху аренца тахана вай болуш болу кегийрхой, диаспори юкъахь долу хьал, вай нахана юкъахь долу хьал, вай цӀахь долу хьал, иза дерриге а хӀокхарна чӀогӀа, хӀокхарна хаа лууш хӀуманаш дара уьш, хӀокхара деш хаттарш дара, тӀаккха цу хаттаршна вай массарна жоп делла. Дала мукъалахь, иштта кхидӀа а ваьш лелош дерг, деш дерг, болх Дала тӀе а биллина, Дала мукъалахь, хӀара гӀуллакх тӀаьхье беркате хуьлучу агӀорхьара, и вай къоманна тӀехь дина долу зуламех, зенех, и зуламхой жоьпе озор долчу хьолехь болх бийр бу вай кхидӀа а, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум.